Okambo aka konima yomivelo daidila kashangwa komulongi womalaka mosekundofikola yaNuuyoma Edward Ngheni Shikesho hano konima yomivelo daidila oshahala naana kutya ngahelipi? Konima yomivelo daidila oiningwanima oyo tainingwa omudimba holeka. Omudimba holeka? Omudimba holeka okutya ngahelipi? Omudimba holeka oshahala kutya oinima tainingwa hano meholamo puhena ou teshimono. Paholeko. Iyaa oiningwanima ei nande okuli taishikula maala opolifi otaikaneke nande okuli ihapumonika kutya olyaninga oshinima shonumba kauweteko iyaa ngaashi mokambo omu nee omuna nee anyandi mos unene ngaashi ava vakula omushamane shikonde iyaa oo takuhokololwa kutya omulumenhu okuna ndishi ongwali yeemwene ili pokati komutwe oumuwete nokombada wokapeko koye mos oumuwete yee otakuhokololwa ndishi kutya omushamane ou natango okwali omuleli iyaa okwali omuleli mos yee omukengeli noxo pashitwa okwali omukengeli shaashi okuna neumbo lilonda lina eenduda dilonda luvali upstair dilonda luvali mos iyaa nomushamane okwali nee ndishi ena omukulukadi waye evalisa oo hatuufana kutya eva mos iyaa okwali nee vena noxo nounona vavo Anastasia ou woshiveli takala vena Carolina na Martin ava ndishi yamba ovayamba vanga maala otakutiwa kutya Anastasia oye mwene iya hano otakutongwa kutya omushamane oshikonde ounona ava pashitwe kaveshi vaye hano paushili woovene ounona aava kaveshi vaye lela lela nande nande nonande ovanhu momukunda nomoshilongo nokofani nomomadina ounona ava otakutiwa ovadalwa komushamane shikonde namee valisa osho otakuhokololwa nee kutya ngaashi Anastasia yemwene okwadja kombaye osho. Kombaye hano Anastasia mboli inadalwa komukulukadi oo ahombolwa oo takutiwa Eva. Aaye Anastasia okwakufwa kovakulunhu vaye paemwenofininiko komushamane shikonde kombaye novakulunhu vaAnna aavo ovali ovatalelipo vali ashike veya moshilongo omu ngaha ovo nokuli vakafya nefyo ngoo lilipo ngaha. Efyo olo ngaho olo takutiwa ovadali vaye vafya vatenguka nokawato maala ostory okweenda mokawato nee haiti hano shikonde ou ngaha ou omukadi waye naye ihamono ounona ile ongahelipi. Iyaa otakuhokololwa kutya ounona ava kaveshi vavo nande nande kavena eshi ounona hano ovanhu velikonga ndele ihava mono ounona kaya ngaashi natango otakuhokololwa kutya Martin voo naCarolina natango oveya vanyekwa hano Evalisa ou okwetele ounona ava veli vavali ouhanana nokuli opo vadalwa fiku olo okudja koshipangelo koAngola ko Cambridge osho iyaa natango otaku hokololwa nee kutya omushamane ou okwali nokuli novashiinda shaye iyaa omushamane oshiinda shaye mwene weumbo Kapinga omushamane oo elipo ngoo omupanda nokushekwa iyaa omushamane haningi oinima iwa naai ii okwali nee ena omukulukadi waye Pinge osho iyaa naame Pinge ou omukulukadi waKapinga okwali nokuli ena omumwaina kadona waye Rebecca oo ehole oinima ehole okushokona shokona nokutula oinima poluheela ehole okulandula lela hano ehole oshili osho ngoo shili shapumbiwa nomonena. Okwali ngoo vena nounona vavo nonande natango otaku hokololwa kutya ovashiinda vange okwali muna omukulupe hano meekulu woo Rebecca naPinge ou ihapopi molwa ngoo ounghundi wonumba nande okuli omushamane nee ushikonde otaku hokololwa kutya ounona vaye ava veli vatatu ovafikola ko south Africa nokwali havayi nokuli nokadila okudja mongwediva omo kwali muna eumbo laye mos osho iyaa nokadila aka nee okwali hakashingwa kushivenge hano omulumenhu ou hakuufanwa shivenge mos. Onghee otakutiwa nokuli ohaningi noinima mbiya yalandulwa yeemwene okwa pamwe apa elineekela opena ngoo oshinima shaholekwa ngoo ehokololo olina ngoo oshinima taliholeke inalihala okusheeta naana pouyelele. Omulumenhu ou aniwa elilemo totale nokombada kutya eumbo laye otakutiwa olilonda luvali oshinima shapumba. Noukwatya waye eshi tomutale oukwatya ashike taukupe manga takuti okuna ongwala ihaimene iyuki ongwala ili pokati komutwe koo takutiwa nee omulumenhu okwali omuleli owamona kutya ovaleli vongaho ouna ngoo okukala iyaa Ohadengele ngoo nodidi Uwete ndishi shivengo natango okwali omunailonga ndishi nee wokadila natango otaku hokololwa kutya okwali ena. Vamwaina veli vavali mos opo tuna Abeli naShingudi ava okwali yamwe otakuti kutya aalumenhu ava okwa veli vaxupapo povadali vavo vamona oixuna komushamane ou ngaa Shikonde hano omulumenhu ou otakuti okwali aninga oiningwanima ei iheshi kulandulwa hano iheshi kupukila nokumona oiningwanima ilulila oiningwanima inyanyalifa kutya Abeli pamwe naShingudi Abeli oo eli waAnastasia. Iipo otaku popiwa nee kutya Shiveinge, Shiveinge opo euye meumbo laShikonde okweya mo emukondjifa opo emukute akale temulongele molwa omatombelo onhumba. Omatombelo onhumba aa elipo. Apana oshipalanyole shokambo tashi tameke ngoo nee okwiiholola osho? Manga okuli hakuhololwa kutya omumati nguno Shiveinge ovanhu akalonga oilonga nhumbi yakala nokuli Shosho naakuti oshipalanyole shokambo osho hashi holola konima yomivelo doidila hano otakuhololwa kutya Abel okwa pitila pekende aumbwamo maala oushili sho ena okuumbwamo kuShiveinge maala kapuna kapushike kutya kamushike lela kutya Shiveinge oye aumbamo ohakuhokololwa nokuli kutya ndishi meumbo muno oyakalamo aamwainafana maala kapuna ngoo eshi kutya aamwainafana ka nelalakano lokumuumbamo olali nee kutya okwali ewete Abel afa ihalongele kumwe nelalakano Tende nakashona moilonga yaye kashona moilonga yaye. Elalakano lavo okwelinukapo kwali ali alambala po oshinima shonumba shongadi. Ya inahala oixuna. Taiti hano olye Shiveinge okwali tapopi nale shinya opo lye opo Eva ngaa winya akaya nenge olye winya akadipawa akadipawa winya akadipaelwa mokatuwa ou. Aaye osho opena efyo laPedro, Pedro naye okwamona oixuna. Pedro oye ou adengwa nee. Oushi kutya eshi Anastasia amona kutya Abel okwafya okwakaya vali muShiveinge ndee tava kakala ngoo veluudite nawa veli ngoo shimbili kulyange opo nokuli nee Anastasia akamonapo vali omumati umwe eli ngoo akala ngoo moshikango munya hakutiwa pedro velimona ngoo komalungula aako eshi nee vakashakena efiku limwe lomomafiku koshikango oumati naye Opo nee pedro akadengelwapo okuli mokashoko naye okwalandula kaadona eshi aya kwinya okwevahanga nee anastasia afuta nee nokuli nonduda omu Mohotela mohotela mbela nokuli. Omakenge haiti ndee opo okwadengwa ndee otakutiwa ndishi okwadengwa ndee tafiwa amangelwa mopala yolusheno. Nawa Okwadengwa ndee tafiwa amangelwa mopala yolusheno pondjila nokuli. Popya nee efyo loludi la anastasia eli. Iya Aaye opena la nghishikushitya. Iya opena efyo la nghishikushitya ou efike pelolo ou takutiwa efike pelolo ndee okwakindja. Ou efike pelolo maala okwakindja. Otakutiwa omulumenhu oo mbela omupya owahangika wemwiilapo shaashi okwahangika eya koshivilo shonumba meumbo lomushamane Shikonde. Omushamane ou oukwatya ulipo ulimbilika. Otakutiwa nee opo elipo okwamona shiveinge aya meumbo lomushamane Shikonde ndishi okwali muna ombelewa ilimo otakutiwa nee mombelewa aamo okwali muna epeko lomafyuululo epeko lomafyuululo olo nee shiveinge kwali avakamo yee nghishikushitya otamono kutya aaye itaefa epeko lomafyuululo liye nongangala ei shiveinge opo nee akamona kutya aaye shiveinge ita shidulika uye nepeko olo ondina oku keshipopya yee shiveinge okwakaningapo tuu shike okwaningapo oshinima shikumwifi. Shiveinge okwakamona kutya shaike ndeeta efali nghishikushitya aaye dibo otayi omwenyo Otamono kutya otemutwala komilaulu. otayi komilaulu. Ashike ouwete kutya opo natango oshipalanyole shokambo osheyamo shaashi otakutiwa omukulukadi okwamona omunhu taningine kepandavanda kwinya ndee inalandulaposha okwali evawete ushikutya oshinima olusheno olakawako ashike opo nokuli nghishikushitya akadipaulwe meepeleki munya okonima yomivelo doidila. Haiti ondahala ngaa penya kutya shiveinge hano okwali takundafana nalye naau evavakela wii ou evavakela naana eshi kwali taakundafana. Opo nee pakadja efyo lakaadona Anastasia shaashi omanga. Shivenge ali tavakundafana meumbo looAnastasia taakundafana naShingudi mumwaina mongodi oukadona Anastasia otavamubele yee nokuli venya ovakundafana ponele yonumba apa taakashakena yee okwakalandulako nokatuwa kaye opo ngoo velipo taakundafana yee moshixwa aamo ali eli aholama okwa xwatunukamo nokuli euya apopye osho shapopiwa kwaave Vakadja ndishi oungaha oshikonde atume Shivenge voo namumwaina nee vakakonge Anastasia nee kovenduka hano inatu takutiwa kutya eshi Shivenge aita mumwaina hano ovatameka taakwena Ee ohakuhokololwa kutya nghee aeta Shingudi mongodi shama yakalimbililwa kutya ai hano Abel okwaaluka shoo ohakuhokololwa kutya omulumenhu ngono okwali afa Abel nai ouweteko Eyamba mos eyamba ndee kashishiivike kashishiivike natango xwepo ovana valutu taviipangela ovalumenhu ava oshinima eshi oveshininga nelalakano oko vatwala okatona komilaulu voo vekeya noxo vekiikonge vekemukonge noxo naapo omushamane oimaliwa ihapu ihapu tavai maala itakakonga shili shaashi oveshi nale kutya omunhu okulipeni iyaa ovaya ashike kwinya taakamwena taapula nokuli efimbo lile manga veli oko ngaho oko oveliko ngoo vatuma vati ovanhu vakakonga tavaaluka inaamonako sha ouweteko oixuna Oixuna ouwete ngoo kutya oshinima eshi oshaningwa shadilaadilwa kovalumenhu ava vavali shaashi otakutiwa ovalumenhu oveshi nale kutya ovo vadipaya vatwala hano Anastasia komulaulu maala natango otavapula omushamane kutya shaashi okwali tapewa ngeno omwaalu woimaliwa yonumba otamono kutya oimaliwa ei oishona yokuya moufita womunhu shapo ongenge towedako mala ava aiti mala ovanhu ava oshili aiti Okambwa aka kena omakola okumwefa mo meme shaashi ngeenge owatale otakuhokololwa ndishi natango kutya omushamane oo okwali omukengeli ndishi manga omushamane oo kakwali ena kaume kaye naye vali sawaye fiku ahombolwa olo efiku alikula okupopya navamwaina nongodi akufapo ndishi maala nee ounyuni owekevapilukila asha shekaeta nokuli omushamane ou noimaliwa oyakakwapo filufilu oinima aishe yaanukako talikufwapo iya neumbo nokuli kwali laaya nokeendjo ndee fiyo nondjala meumbo taiya Oixuna otakutiwa ovahangikile nokondjala ndee omushamane taningipo oinima yakula akafemu mwene weumbo mwene weumbo omushamane tadi meumbo lina eenduda deilonda mala ashike oye taikaya mala nepukila ngeenge owakala otakuhokololwa kutya omushamane ou eekilometa heyali tadidi komushamane weedula 50 nasho okuya pombada eekilometa 7 takakonga ouxupilo vati nokuli otakuhokololwa kutya mboli okwali ashike takakonga oinamwenyo aveke tadulu okuhangwa komunhu ehena eenghono mos ngeno ashike okatemo kaye akafeemo konele yonumba ei ashike mala inaendako nale kaya maala nee onele oyo itilifa nai onele oyo onele ashike ilipo ouwete kutya kanumba onele iwa shili noinima aishe omo ili ngaashi akakonga omukonga omo dili shili maala onele oyo ihanangalwa onele oiningwanima ikumwifa nai oiningwanima omo ili omo hainingwa shaashi otakuhokololwa kutya okwali pena omumati umwe womomukunda aamo ngaho teende ponele opo ngaho maala eshi taende ponele opo okwamona oiningwanima imwe oinima inamona nale monghalamwenyo yaye oko nokuli adjako angalapi lalala aasho wengenda nokuli atulamo oikutu tatondoka Popya kamatyona okwaya Hakuhokololwa akatelako kutya inyaenda petundano Peshanapo okuwete ovanhu tava dana etanga kwi yee otamono kutya ee numba otakapitamo ashike okamiyau opo aye kwinya ashiive akadane etanga laye eshi aya kwinya okwahanga ovanhu tava dana etanga eshi opo ngoo velipo tava dana etanga eshi eli pokufanga etanga opo tati ngeno otafange etanga omadu oivaleleke moshifidi eshi tekelitanauna ngeno omemanya vali takuhokololwa kutya omulumenhu oo okwadana naana lela maala itandi likumaka otafange ashike omamanya tati otafange etanga maala itakatala poima opena emanya netanga ouweteko maala ovanhu otaayoolo maala otadana ashike konima yefimbo eshi ashike ngahenya vadana lela lela ngoo vewete kutya okwalemana shekakapako manga poima tapaulike vali okapale kapenasha opena ashike omamanya noifidi ilipo oshinima shinyanyalifa osheshi takutiwa omulumenhu eshi adjapo otakutiwa kena nande oshipatu kominwe okwa ninga eeyani dadjala neenghaku omwa ningwa oinima opena vali nomulumenhu umwe ou kwali afya ondjala nokuli fiku. Kofikola yee otamono kutya aaye handi handikalye eembe okuwete shaashi omwali muna omuvE omuve watilyana nawa yee eshi aya momeva ngaho nokuli okwahanga omeva wanapela ndee ngeno ngoo atameke nokulya kufa oka nailona atoolelemo eembe Akamona okulima omwandi. okwa kamona nokuli okulima omwandi nokuli Hano winya akamona oshingulu shena oshakaenda ngahelipi? Aitiwa Tongalo omulumenhu manga ali takanwa efimbo naye omulumenhu oo okwa shakena nakaume kaye temulombwele kutya ai omeva omweeli eimo oliyadi ndee etalo opo lili oliyadi. Otakuhokololwa kutya eshi akafika petalo okwa hangika etale lakukuta. Etalo ngeno lapita nande eedula mbali inamu omeva. Okwafa apitililapo akanwefe kulikwao lili komesho. Okwa pitililapo akanwefe ketale likwao. Nanya akaaluka okuhanga metale muna omeva. Paunongo shishi Otakuti eshi ashuna keumbo okwa enda ngahelipi? Shaashi natango nowatala nomusamane okwamona shili oixuna ngaashi efiku olo okwamona oixuna shaashi mukwetu mboli kakwali oshilimo shasho okwamona oixuna shakalandula nee ndee tashi mweetele etende nomoufiku mwakadengwa noinima amona oixuna nee. Nishakuhokololwa kutya nyafalununa ouhemukukunya vakaninga pouhanana ndamulyata nawa nawa nawa. Okaana kashituka ovanhu veli vatatu ndee keshe umwe okuna omaulu eli atatu ndee nokooko kamwe akeke ndee omaluno otaliningi ashike padje eli panambela nomanghava oixuna yee tanyawa Otakuti eshi atwalwa keumbo okwa monena oifalakalena shaashi eemuko davavelwe eemuko eshi davakwa Natuye nee mama nishakuhokololwa alushe kutya ngeenge ohoningi oinima omilaulu ohoningi oinima yapuka nefyo loye ohalikakala ihalitekwa omeva. Ye omusamane oo tuu otakupopiwa kutya omusamane Shikonde okwa fyapo ngoo efyo limwe inaliyuka nawa. Iya ohakuhokololwa nokuli kutya omushamane Shikonde ndishi okwakala ena omumbwe yonailonga takaongela onailonga kushivenge yee omunailonga ngono oye ngoo akapanuna natango onghandangala oku wanifapo onghalamwenyo yaye munene so Yee mwene okuna ngoo oshinima ngoo unene tashi mufininike noshemuvela ngoo mutu opo aninge unene oiningwanima aishe ifike opo ngaho. Okwadipaa nomushamane wovanhu emudipaya vemubendela ovenda youdiyo tafi Shikonde yafya nee shivenge otamono kutya shaashi ounona voukadona ovo ngoo velineekelwa kaadona aavo otadulu ndipe oimaliwa ndee natango opena efiku limwe lomomafiku takapopya oshinima eshi ngaha oinima aishe oteiningwa oufiku ovanhu vakofa meumbo muna ovanhu maala ovakadjamo tavayi emukifa kepeleka nodjebo akuti inopopya tuye tavayi vayuka komilaulu oko ngaho kaadona okwafya okwakahangika nokuli eli peni kombada yomeva Kombada yomeva. Kombada yomeva maala fiyo opo ngaho kapena shimwe shamonikapo ka Kakushiivike kutya okwa Kutya olye emudipaya. Tala koshipalanyole shokambo konima yomivelo daidila oshilitumula. Aiti shivenge ndishi wakapitifapo namumwaina ou kwali vaya naye kovenduka. Shingudi Shingudi efyo laye hasho laenda ngaho inapitifwapo kushivenge ka Shingudi okwakafya eshi kwali ena edilaadilo vadipaye Sara molwa ngoo etomeno lonumba Sara okwali ena eshi ahala kuvo yee otamono kutya okwali nee ngeno adja motuwa ena odjebo akadipaye ngeno Sara emukwete meke emuulike odjebo lao linene nee okwali kuna odula voo aveshe ovakaya na Sara Sara haye ashike vali afya aveshe ovakaya naShingudi ovashelulwapo kashela. Ndishi mokambo ohamuhololwa kutya kwali tango shivenge kehole nande okuli meenghendabala amuyi mandagalati nolundji anuwa shaamona kutya omunhu wonhumba okwamona oilonga yaye ohakendabala okumupitifapo aye komulaulu shaashi okuwete kutya omandibo otakala Opo akashanga nowishi nawa. Ndee nonande ongaho kapena oshinima shihena oshilanduli ka ndishi owakoneka kutya shivenge ou okwadana onghandangala momadipao mahapu ndishi adipaa ngoo Abel mumwaina yee tadipaa nghishikushitya Okwadipaa Abel na pedro yee na Anastasia. Nonilonga unyali momumbo ndee natango ngoo nee lembulukilapo ndee akafika ngoo nee ndee oo ngoo nee akasiisi noidjamo nawa omaso oinima inyanyalifa. Tashiti naye osho ngoo akahangwa haye ngoo atwala vakwao. Ouwete penya ndishi elalakano laye olakawanifwa efyo lashikonde nghii lawanifwa yee tafyuulula keumbo linya eumbo aasho nee lekemupendukilapo Vakwao vekeya nee. Vakwao vekeya. Venya vaya nale komilaulu. Venya vaya komilaulu takuti omulumenhu kakwa li hakofele mo meumbo omo okuudite oinima tailinyenge otodimbuluka nee efiku limwe ewete eudite oinima tailinyenge ndee efiku olo aaye meumbo ina nangalamo. Okwafa okwakwatwa nokediladilo aye nokeendudu ndishi odo dekemumana nee nokuli noshimaliwa Okaile ngaa nokuli kokandudu kenya kokutya nako okakengeleledi. Iyaa hano oshanyika oshiponga Ndishi ouwete kutya efyo nee lashivingi olekaenda nee ngaha shivingi ou oinima oyekeya nee poluhaela ndishi iyaa oinima eshi yekemupindukilapo ngahenya oyekemuninga kutya meumbo nadjemo naninge ngaha nalombwele venya kwali atamo voo karolina kutya nooye vali shaashi okwali vadjamo omafiku kutya okwaninga eshi shongadi shonumba ndishi ndee oinima aayo taiya nee poluhaela winya tadengele nee ndishi opolifi iyaa ngeno akwatwepo okwahangika nee nokuli nale tafadukapo tatewatewa nee kopolifi nee mokashoko lela lela. Eshi akaeta otuwa aayo yakapwa nomahooli otakuti otuwa oyapusha nomomuti mbela. Opwaningilwa oshinima shimwe shakula otakutiwa ofimbo eli ekwete oshiteringa tashingi okuwete mohauto velimo vavali nande alimo oye auke okwiimanga oshiteringa aasho tave shikondjifa. Eshi ngoo etuukifa kuye mukwao otuukifa kungame otuwa aayo yakatema omundilo otakuhokololwa yatema omundilo ndishi opo ngaho. Shelilimbilika shaashi ashike motuwa ovelimo vavali yee okwalimo oye auke yee noxo otashikulwa kopolifi omahooli aapwamo okwakatokola nee otuwa ikondame peekashidula iya oyo nee yakatema nee omundilo ndishi ovapolifi taveya ngoo nee tavemukufamo vekemufila tavemukufamo moshipangelo voo vadule vekeshikonakone. Ashike kapena onghenda shaashi okwatuwa ashike naye moshipangelo ndee konima ashike yeveluko laye taveya valonge naye kapena onghenda. Moshipangelo okwekiivakamo. Okwekiivakamo omo ngaho omo. Nonande okwali anangelwa okwali ngoo ena omupolifi ngu emukalela okwekiivakamo ngoo. Maala natango ngeenge owatale poshipangelo otakutiwa kutya okwali ngoo pena osecurity ndee shaashi omulumenhu okwali apya shinyanyalifa ovemweefa ashike apitepo ngoo nee. Ashike nee poshivelo opo eshi kutya okwakapitapo ashike eembwa dinya dovapolifi inadi kemweefa shili aaye. Aaye odo demunyalela. Eembwa odo dekemupa oshiti Fiyo tafi. Voo vekemumyamyanga nee nawa nawa otakuhokololwa nokuli kutya konima yeembwa ovakatatuwa hakuya omanima amwe omaukwatya amwe atilifa ngaashi ehambulo nokuteta omalaka taelifwapo. Takuti omulumenhu ou okwa tetwa elaka ndee elaka talilifwapo. Nomayoo taadengwa noshishani otodimbuluka ndishi kutya okwali akufa Pedro Mayowa naye temupandeke shafa nee oshinima eshi paife oshemutanaukilapo naye omayoo aye akufwamo Oshemulandula ndee nomesho aye noxo akololwamo maala keshe ngaho Otakuti nee konima yaashi akulwa omayoo eshi ovanhu venya vemukula omayoo vadjapo okwekeya edila edila nee olo lakaninga oshinima shakula. Edila olo olalya momesho aye. Oko oko nee akadja afya nee. Tokola olwisho kedila. Oko oko nee akadja afya nee hano oshahala kutya Natango noxo konima natango eembwa noxo odeya okumuhanaunapo okwahanaukapo keembwa. Iyaa hano osho oshahala kutya oshilongo shamukweni ihashilikolwa omatanga. Efyo laye eli ngaha olelikwatelela ashike koiningwanima inya aninga ei oinima ashike aishe inya aninga oyemulandula ngoo pefyo laye apa ngaha yee unene oshinima shemweetelifa efyo laye yee okwakala takondjele ngeno eliyambapaleke noinima yavakwao okudipaya opo amonekosha nonande ngoo teshiningi nelalakano lomushamane ngoo winya wongwala naye ena ngoo eshi emuningile oyo ngoo unene kwali shemufininika naye opo axulifepo ovanhu ava ngaha okokutya ashike oshinima shilipo osheshi kutya eliko lamukweni italikutungu eliko lamukweni italikutungu nande nande eliko lamukweni alushe olina ashike okukufikifa olina okukushunifa ashike pedu nande kala tolongo toti otolongo uye pombada opena ashike oshinima shonumba ngoo tashikeya shikutulife pedu nongenge nee owakamona kutya aaye paife ngaha ondafa ashike ndapewa ngoo ndininge ngaha oshina ashike okukufininika fiyo tashi kutwala mefyo. Osho osho nee takutiwa omunhu ngenge okwekulongela owinayi ove ino pumbwa okuushunina ka shaashi otashi dulika ove oudjuu ou taukeya Udule neenghono doye. Omwene nande osho hatulombwele ngaa nee ngeno akuti aaye shonumba shangwe ino shikufapo ino teelela muze ouwana wauya kovanhu shangwenya ihashi kudile ouwana. Nee ouwa oto ile owii oto ningile mukweni oye opo kakala ufike kaa oye ashike kakala udulepo ngaashi apa ngoo kutya omulumenhu ou Kwasese lulu ngenge okwapya ye okwalika keembwa noxo nomesho adjamo kapena oinima noxo takuhokola kutya netukulwa lotu oyatetwako nakusha kakushili kutya olyelye itetako Okuhokolwa nokutya okwiilyapo yemwene nokweliapo Nakelitafina shili omulumenhu talilaka. Kambwa kanga kovena otakalongo ike otakakunghilile nokupukulula noxo. Ame ondiwete ngoo okambwa aka ngeno okapumbwa ngoo okuleshwa kovanhu ngoo okutameka peedula dili 16 shaashi iyaa shaashi ngeenge okaleshwa kounona venya veedula ngoo ava veli meendodo mondodo onine nonhinano otaakanangala ngoo taaningi omahaluhalu shaashi ngeno owafa ashike totale okafilm ndee okena ngoo oinima imwe itilifi nai okambo okawa ngoo okuleshwa kovanhu ava veli peedula ngoo dayuka pomulongo nahetatu okuuka pombada navali voo ovo ngoo unene tava dulu okudimbulusha vakufemosha shaashi ovanhu ovo ngaho okudja peedula aapo ovo naana vakakwatiwa koinima younyuni ovo haadulu yoo natango vakamone kutya ovahala okuliyambapaleka ovo nokuli vapewa eenyala davo ngeno vapumbwa okulilongela kuvo vene ndee voo ohaakakendabala veliyambapaleke nomaliko avakwao yomalonga noudjuu omunhu ahala nande okuvaka ahala nande okukengelela ile akalye omaupule ngaashi hashiningwa oshiwa ngoo ngeno okambo kaleshwe ngoo kovanhu vopeedula opo vatekemosha voo vaende nasho monghalamwenyo yavo. Ashike omulumenhu nguno Aaye Okapumbwa okuleshwa shili. Nawe inokalesha noinokambo koye shaashi omuna oinima taihokifa. Nawe itati kosha shapo aaye nondubo ngoo nee pamwe. Aaye kaifi ondubo ushikutya alushe ngeenge oshinima oshakala shiwa ohashikudenge unene manga pomutima ohakutiwa ashike inohala okutyakosha ouna ehalo lokutyakosha ndee oshiima kuwete kutya oto shitamekele peni eshi ngoo ngeno upambula apa ngaha koo kuwete unene wafa wafiyako emwaka lakula ohokala ngoo manga welipitifilapo kanini tolipula ngoo kutya ouna okushitamekela naana peni ndiwete kutya okambo keshe umwe oteke kiileshela oshilongwa ashishe ovanhu keshe umwe otekiileshela opo uude naana kutya otashiti ngahelipi naava veheshi elaka loshiwambo otava kafatululilwa kwaava velishi. Noxo okambo aka koovene ai okambo okawa lela okambo aka owafa ashike totale o movie ketule nokuli nawa totale o movie ili peni uwete omafano. Shaashi ondiwete kutya nande tokalesha omafano eengulu yemwenyo oyafa nawa mwene. Kakele nee kwaishe oyo twapopya mokambo omuna noiningwanima imwe iyolifi nai oyo taiteula omunhu ndee eshi shili itohale kutya oshike oiningwanima ili mokambo omu iyolifi oihapu nai. Oixuna ngaashi oshiningwanima eshi shaholoka shinya takutiwa omushamane Shikondo ovanhu veli mombelewa nomushamane Kakwenga vali tanu omaviinyu malula motamuya omukulukadi waShikonde evalisa osheyamo ngeno mokukala omutumba talovelele oshipundi mboli inafika nawa okwali talovelele oshipundi okwekiidengapo yee Kakwenga ou ali naShikonde taakundafana otanu omaviinyu malula okuli okanya okaakama kapwako tayolo tayolo shili tayolo yee adimbwa kutya otanu omaviinyu opo ngahelipi konima yokanona efimbo okwapinda nokuli okahalasha komaviinyu malula yee otekiidenge mboli eshi anuka anwina mumwe noindjola yee otayolo vali ahema vali paife eshi ahema otakina paife nomesho mapwamo oinima aishe Ai hasho ashike osho kana peni uwete ndodimbuka shinya kombinga yeumbo linya shi lakashunako ndishi oune unga ashike okwali taakundafana kakwenga ngeno okakwenga ndishi lilandepo ngaha paife eshi taakundafana nee veli ngaa pongunghulo yeumbo shaashi okwali veli mepya pongunghulo yeumbo opuwo mboli okakwenga kakala omutumba koshipundi mboli okwaninwa konghanga paife okuwete ashike afa eli ngoo ngeno tapopi oshikulunhu akafikama ngoo ekiitale novanhu vekemutale paife okafa ashike oye eliningila onyata paife okadja ashike hatale ovanhu koipala Fiyo taihombola. fiyo ombadilila. Oshiyolifa. Natango natango ngeenge watale pokati penya outala kutya umwe kwali lalandifwapo angi nalalukila natango koshikonde ya omunhu kuli omushamane kakwengo kwali elilandapo ndishi omone kulimwe nokuli inima ndishi ekeyango ekeyango yeetwa station yapitapo omone ekiyanga nokuli fiku olo vati weteke kuma kunodula nokipeleko takunyenge Inima we. dula kula ndemongula shakapita akaena modoropa tapula vatatu vane ati hai Otoinilo. Ogoimona. Mawanya wetebima batala mbe. Era nomukupi unya kwati aye kali havulu okupopya okwali kaende nokambapila ngo ali okupopya naye tasha Owatetelaka. mboli osho nyelaka naye kali kamwena kakusa Miti onokulumbe kulela eshi eshi enokambapilo eshi kutya kenelaka amuti omunhu ngo pamwe uli pamwe kutya Wete elaka kali hole kunyengwa. Ngenge la kunyenge nena nga wele etela nai. sara okwali kamwenaka Ano sara naye mboli kunapo kukwatya umwe waholama ano boli ngambo wa kapwe. kamboka wakawa Ya. Au. Konima yomivelo da ninga shike Daitila. ajo daitila ajo daitila neshi.